Онҷа чыл мының алнында Асхыс аймаандағы Индіркі Тӧӧ аалдағы клуб ӧрт сығып кӧй парған. 2012 чылда орындағы ӱлгӱлер наа культура туразы пӱдіріп пастааннар. Че тоғыс чарым чылда тохтап парған. Пу тусха читіре ахча чох сылтаанда анда пір кірпис тее хоза салылбаан, пір позығ даа сабылбаан. Че культура тоғынҷылары чонны тастабааннар. Пайрамнарны орындағы школада алай ба библиотекада иртірчелер. Хайзы ӱлӱкӱннерге аал чуртағҷылары тасхар чыылысчалар. Кізілер піди чоохтанҷаңнар. Кізілер пу клуб чох ӱгренібіскен осхастар, ибде ле одырып. Оларны ибдең сығара хоохтирға кирек тееннер. Че аның соонда мына ӱр ниместе Чыл пазын иртіргебіс. Чылығ кӱн полған, кізілер уғаа тың піди кӧдірілгеннер. Пу наада Асхыс аймааның устағ-пастаа Индіркі Тӧӧ аалның чуртағҷыларына ӧріністіг хабар читірген. Пос киреенең айғасчатхан кізі орындағы бюджетсер нинҷе-нинҷе миллион салковай албан тӧлеп салды. Ол ахча аймахтағы ӱгредіг паза культура учреждениелерінде илееде кӧп тоғыс ит саларға читер. Индіркі Тӧӧдегі культура туразын пӱдірин тоос салары иң пастағы пӧгін. Піске хаҷанох сӧс пирген полғаннар, клуб пу чағынға пӱдіріл парар, пӱдіріл парар тіп. Хадарғабыс, хадарғабыс, пӱдіргені дее кӧрінмин сыххан. Идӧк ле тур халған, амға читіре турды ол, ам пазох пӱдір пирҷең полбастар ба, ам пӱдірібіс тееннерінде. Индіркі Тӧӧ аалда композитор, хоосчы, писатель паза хайҷы-нымахчы полған Павел Боргояков чуртаан. 2016 чылда ол ах чарыхтаң парыбысхан. Чайаачы ус хакас культуразы тилиріне салымнығ хозым иткен кізі. Аал чуртағҷылары наа пӱдірілчеткен культура туразына аның адын пирерге сурығ кӧдірчелер. Ағаа чарыдылған музейный уголок идерге, хоостарын кӧзідерге, книгаларын кӧртізерге, паза хайдағ инструменттердең ол пользоваться полған, аны кӧртізерге прай. Культура туразының улии 264 квадратный метр полар. Кӧрігҷілер залында 100 орын. Мындох аалдағы библиотека орнығар, алынҷа пӧлік кружоктарға кӧрілче. Пӱдіріг тоғыстары чайғы айларға иділ парарға кирек.